Ring hakkab vaikselt sulguma. Ma arvan, et Artur ise tegi seda. Seda sa küll minu kraasse praegu keerama ei hakka. See on kõik kirjas. Mõrv on kirjatatud. Ma ei saa aru, miks kõik selle Elisabeti käsikirja pärast nii leilis on. Kas süüdlasi on rohkem kui üks? Prints ei ole ju päris prints vist. Aga see ei anna sulle mingit põhjust mind alusetult süüdistada. Mis arvaks Juudas tegi ka seda? No kas ta jõi täis ennast seal, kui ta hakkas aru saama, et kurat tema ongi see reetur, noh? Anna siia. Kätlede veres leiti midagi sarnast. Kurat meist räägi, lõpetame selle jama ükskord ära. Nukumaja eelviimane osa. Kanal 2 esmaspäeval kell 21:30.